enalo ito alam take chipaplengon idelo enese itumle chitong weknak bu non ke itum ke chitong long le delo bonda nang le lam kal chu chepe na jok non ke nang le pa nang utikang sinang anut kapreglong si ke dam thu non ke nita nining oi mate nining karong ke masap ta vedelo nang ke ne pen pe ke ani tani chothek the det ason sin nang mandelo bonda nang phan ani tana chiri wong ason si do bomlang bonda nang phan itung ka ki cheng alam chema thalo pate ni mekri ta ki puason na penini karong asonda nang chiman man bonta ining ki oisi non ke the monak lo ining karong jigali ining ki oisi non ke nang patrong bonta nang joni pen ni supir the ki dudunta kopi ali lo athina phan ko along ni poche tun rapenak bu itung kachi thana ram ke non ke plengon edel